Delydd Mai, Cangen, Pontarddulais. Dathlu busnes lleol, Cleo, Aberteifi. Siop stryd fawr arall yn cau. Yn anffodus, dyna'r duedd ar hyn o bryd, a hynny yn sgil trethu uchel, Covid, cystadleuaeth o'r we a'r canolfannau siopau mawr gyrion tre ymhlith nifer o ffactorau eraill. Ond nid felly yn Aberteifi, sydd efallai oherwydd ei maint, wedi llwyddo i fodoli ar y cyfan o dan redar y cwmnïau cenedlaethol. Yma mae'r stryd fawr a'i llu o busnesau bach yn hynod lewyrchus. Un o'r busnesau sy'n ffynnu yw Cleo, siop ddillad i fenywod o dan berchnogaeth Sara Llwyd Edwards ac aelod o glwb gwawr Glannau Teifi. A dyma siop sydd wedi goroesi. Ar dachwedd yr 11/10/2021, roedd Sara a'i chwsmeriaid yn dathlu 100 mlynedd ers sefydlu'r busnes gan Nesta Peg, mam gi Sara. Ac os mentra unrhyw un ferniadur Cymru am fod yn ddifenter, mae'n werth adrodd stori'r teulu yma wrthynt. Hyfforddwyd y Nesta Peg ifanc fel teilwres yn Aberteifi, ac yna yn ystod yr ail ryfel byd bu'n gweithio gyda sidan mewn ffatri gwneud parasiwts yn Llantysil. Ar ôl priodi a chael plant, bu'n cynnal dosbarthiadau nos gwnïo. Bu'n creu dillad priodas a gweithio mewn siop ddillad yn y dre. Wrth i honno gai, agorodd ddrws arall, a mentrodd Nesta agor siop ei hun, drws nesa i salon trin gwallt i merch. Ac mae Cleo, siop Nesta Peg, yn dal i ffynnu. Taw gradd mewn daearyddiaeth sydd gan Sara, cafodd hi a'i chwaer Sian prentisiaeth dda gan mam gi, gan fynd yn aml gyda hi brynu stoc a hefyd gweithio yn y siop adeg gwyliau ysgol. Dychwelodd Sara i Aberteifi i weithio yn y busnes yn 1997, tra bod Sian wedi ymgartrefu yn Portland, Oregon, ac yn gweithio i'w gwmni enfawr Nike. Mae Sara'n dal yn dyn i safonau Nesta, gan roi pwyslais ar ansawdd, toriad a lliw. Ond mae rhai pethau wrth gwrs wedi newid dros y blynyddoedd. Mae'r dillad priodas a'r ball gowns wedi hen fynd. Doedd yr rheini ddim yn ddileit i fi, meddai Sara, ac mae'n anodd prynu pethau i'r siop di chi ddim yn lico. Yn Llundain y mae Sara'n prynu'r stoc, ac wrth gwrs rhaid dewis y cynnyrch 6 mis cyn iddo gyrraedd Cleo. Dwi'n darllen y pilyn, gwybod pa siap fydd yn siwto. Mae dillad gogledd Ewrop yn gwerthu, ond dwi'n gwybod nad yw dillad gyda bathodynau ac air a deunydd sy'n sino yn apelio i'm cwsmeriau di yma. Ac wrth gwrs mae ffasiwn wedi newid a sut mae pobl yn siopa. Yn oes i mam gi, roedd menywod yn prynu costiwm a falle un ffrog y flwyddyn. Di chi ddim yn troi mewn i'ch mam rhagor yn y dillad chi'n ddewis, meddai Sara. Mae'r siop yn llawn dillad lliwgar, maint 10 i 20, a rhai ategolion dethol. Ac mae'n amlwg bod gan Sara lygad arbennig ac yn barod i chyngor wrth roi pethau at ei gilydd. O edrych i'r dyfodol, dywed i bod yn ymwybodol iawn o'r angen i fod yn gynaliadwy. Y dylai defnyddio llai o ddeunydd lapio, y dylai dillad fod o ansawdd a steil sy'n para, ac wedi gwneud o ddefnyddiau naturiol. Ond mae'n cydnabod hefyd nad yw'r cwsmer eisiau dillad trwm yr oes a fi, a bod ychydig o leicra yma thraw o help. Ar y dydd y bu mi yn ymweld â'r siop fendigedig yma, roedd Elinor Evans,
aelod o Ferched y Wawr Ffynon Groes, sydd wedi gweithio yma ers cyfnod Nesta Peg, yn cynorthwyo Sara. Yn ogystal â gweithio yn y siop dros y blynyddoedd, bu'n modelu'r dillad fel y dengys yn y llun, sy'n dysgu sut mae ffasiwn wedi newid. Bellach mae Sara yn modelu'r dillad ar y wefan www.cleo-of-cardigan.co.uk. Mae pobl eisiau gweld pobl go iawn yn gwisgo'r dillad, yn meddwl, wel, os yw Sara'n gallu'r gwisgo fe, falle bydd e'n siwto fi hefyd. Nôl allan ar y stryd ar brynawn dydd Iau yng nghanol mis Tachwedd, dwi'n mwynhau'r buzz. Mae Sara ac Elinor yn priodoli llwyddiant y dre ar hyn o bryd i'r cyfuniad o fusnesau sydd wedi hen sefydlu, fel y Queen's Bakery, a'r busnesau mwy diweddar, gyda nifer o'r rheini wedi sefydlu gan bobl ifanc. Mae'r dre wedi llwyddo denu nifer o bobl greadigol, a hynny ynghyd ag ail agor y castell, gwaith 4 ec, sefydliad cydweithredol a sefydlwyd gan grŵp o bobl leol i hyrwyddo datblygiad cymunedol yr ardal, a'r busnesau bwyd fel Crwst a Cardigan Bay Brownies sy'n weithgar ar y cyfryngau cymdeithasol, yn gwneud Aberteifi yn gyrchfan. Yn bendant, mae'r dre fach yma ar lannau'r Teifi yn berl. Dana Edwards.